қызым мен атайын, сен тұр екен. Үлкеннен бұрын сөйлеп аласұрдың, деген ой көбіңізге келді ме екен. Баста деп сөзді берсе ғалым керей, ағамның жүрегінің кеңдігі екен. Сөз бере салғанына қарағанда, жол бере салам деген көгәгай белгі ме екен. Жасымнан бұл өнерді сүйгенім дай о. Телеарнасы айтыс жасап, ақындар біраз нәрсе игеруде. Аламанға қатысқан ағайынды, ақындар жайлы бар ет түйгенімде. Балтазардай інісін ертіп кетті, айтысқа мамай дейтін жиренімде. Салтанат тәтем болса Нұрсұлтандай, баласымен айтысқау біргенуде. Ғалым ағам қарындасы Зылихамен, еніпті аламанға бейне бірге. Бұл жағдайдан хабардар болған серік, сағына да бір түрлі күйгенуде. Отбасымен шұбырып жүрсіздер ғой, өзі біреу қалды ма көгәгай үйлерінде. Өнерім болған менен ойда тұрлай о. Жүн бұлдым адаманды жайна тұрды. Барлық ақын көтеріңкі көңіл күйді, тауба өздеріне жайлағынды. Ал менің қарсыласым ғалым керей, айтыста қолданатын айла түрлі. Қарсылас боп келгеннің бәрін жығып, тек қана біле тұғын жайра туды. Ағанда жылыға бат танытпасың, сен өзі аяп едің қай жақынды. Әй, бірақ бұдан десін сескенейін, өзімде жан емесем майда тілді. Ойымда 21-дің жалыны бар, қарсыласқып берсеңдіу қай батырды. Ақыры айқасар күн туған екен, бірге ала кетермін көгәгай қайратым. Қысын деп ақындардың аламан айау, шалынды жырын дүрсін балаң әрі. Осы айтыста 24 ақын жүрміз, оған куә болды ғой жаңа бәрі. Ал менің қарсыласым ғалымаға, айтыстың арыстаны абаданы. Барлығы қуд үлгідей мықты ақындар, қырық түрлі жасайды амалары. Арыстан мен шыққанда бір қуандым, әніңнің сол боп тұр ғой жорамалы. Себебі қу түлкіге алданғандан, артық қой арыстанның көгәгай талаға. Жеңбейді ме бірді мықтай о, ал білімді жеңеді мыңды мықты. Арыстан дегеніме масаттанып, кезек ап бастап жүрме бір былықты. Әй, бірақ мен де осал жан емеспін. Жан едім өз
өзісіне тыңғылықты. Сабыр сақтап сөйлерсіз сахнада, шынымен ақын болсаң шын білікті. Үйткені мақтау көрген арыстанда, айғышам деп жамбасын өгәгай сындырып. Қайығы
Басбайды ағаңыздың мысы бүгін. Онсыз да көрініп тұрып кішілігін. Жастар жылдың жанымды жасытпайын көрсеткен құрметті түсінімін. Бізге берген тақырып азаттықтың символы алтын адам мүсінімін. Олай болса ар қарай бір жырлашы, жасын өксін жоғары түсінігін. Ақтаңгер айнек ақын шақыртысың, сендерге жұмсап жүрген күшілімін. Шалқақтасаң шалқаңнан түсіремін, егерде ұстап қалса кісілігің айқаяғы.